InsyaAllah tajuk perkongsian kita ni pada subuh hari ini ialah fadilat memenuhi ruang ataupun saf yang kosong. Memenuhi ruang-ruang saf bukanlah suatu kerja yang susah. Contohnya ada ruang yang kosong ketika sembahyang akan menunaikan sembahyang fardu Jumat. Contohnya ada kosong di hadapan, kita ni isi ruang-ruang kosong itu. Ia suatu kerja yang amat senang untuk dilakukan. Namun begitu, di sini sikap sesetengah orang yang amat payah untuk menggerakkan kakinya satu ataupun dua langkah untuk memenuhi ruang-ruang saf yang masih renggang ataupun kosong. Contohnya di antara kalau sudah balik normal, antara dua orang sebenarnya ada lagi satu langkah sebenarnya ke kiri, satu langkah baru tah rapat safnya, ataupun yang di kanan, yang di kiri ia melangkah ke kanan, menjadi safnya itu menjadi rapat. Mereka jadi di sana sebenarnya senang ataupun mudah untuk kita ni gerakkan kaki satu ataupun dua langkah supaya memenuhi ruang-ruang saf yang masih renggang. Walaupun usulnya tidak lagi muat seorang, tapi apabila kita ni melangkah satu langkah rupanya makin rapat. Ketika itu renggang, boleh di sana itu syaitan masuk di setiap celah-celah itu sehingga mengganggu, menjadikan orang yang sembahyang ini merasa was-was, merasa lalai dan sebagainya. Mereka lebih rela membiarkannya begitu sahaja dalam keadaan renggang ataupun kosong, especially kalau kita ni melihat ketika sembahyang Jumat dan sembahyang tarawih. Tarawih itu memilih tempat, kadang-kadang diisinya sebelah kanan dulu dan sebelah kiri dulu, tengah-tengahnya kosong. Sepatutnya kalau mengikut ajaran agama Islam hendaklah diisi tengah-tengah, kemudian diisi ke sebelah kanan sedikit, lepas itu baru kiri, kanan, kiri. Cuma tu. Ataupun lebih rela menyuruh orang lain untuk memenuhinya. Walhal mengisi atau memenuhi ruang-ruang saf yang kosong ataupun renggang itu mempunyai kelebihan yang besar. Jadi di sini di dalam kitab Jabatan Mufti, di sini ada disebutkan 4 hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi daripada 4 hadis ini ada terdapat di sana 5 kelebihan. Kelebihannya sangat besar. Jika dia tahu, nescaya dia tidak akan melepaskannya kepada orang lain. Jadi sebelum ini kita ni selalu menjadikan contoh, andai kata di tengah-tengah ini ada 100 ringgit, di sebelahnya ni 75 ringgit, 75 ringgit, sebelah lagi 50 ringgit, 50 ringgit, ujung-ujung itu 20 ringgit sebagainya. Tapi ini hakikatnya akan diterangkan kelebihannya itu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi apakah kelebihan ataupun fadilat kita ni memenuhi celah-celah atau ruang-ruang saf yang kosong itu? Berikut ini adalah beberapa riwayat yang menjelaskan mengenainya. Yang pertama, kata Rasulullah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alal ladzina yasiluna as-sufuf." Rupa-rupanya Allah dan para malaikat ini bukannya berselawat kepada Nabi sahaja, tetapi berselawat juga mendoakan ke atas orang yang menyambung, di sini menyambung atau menghubungkan saf-saf, termasuk juga yang didoakan oleh para malaikat. Wa man sadda furjatan rafa'ahu Allahu biha darajatan. Tadi yang satu adalah Allah memberi rahmat dan para malaikat pun mendoakan ke atas orang yang menghubungkan saf-saf. Yang kedua, wa man sadda furjatan rafa'ahu Allahu biha darajatan. Yang kedua adalah barang siapa yang menutupi celah-celah yang kosong,
artinya merapatkan dan indah membiarkan renggang itu, nescaya Allah akan meninggikannya dengan satu derajat di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Tadi yang pertama, Allah memberi rahmat dan para malaikat mendoakan. Yang kedua, Allah meninggikannya dengan satu derajat. Kemudian ini kita lihat kelebihan yang ketiga, man sadda furjatan fi saffin rafa'ahu Allahu biha darajatan wa banalahu baitan fil jannah. Siapa yang menutupi celah-celah saf yang kosong, sekiranya ada renggang, dia melangkah di sana, nescaya Allah akan meninggikannya dengan satu darajat dan menyediakannya baginya sebuah rumah di dalam syurga. Masya Allah, ada dibina baginya sebuah rumah di syurga. Kalau di dunia ini, kita ni kena buatkan sebuah rumah berabot kita ni. Kenapa kita ni tidak mau berabot sebuah rumah yang ada di dalam syurga, yang kehidupan di sana tu adalah kehidupan yang hakiki. Di sana Allah memahukan, Allah menginginkan syurga dan neraka itu untuk kekal. Allah sendiri yang menginginkan. Kemudian di sana ada 3 sudah kelebihan. Ini adalah yang keempat, man sadda furjatan fi saffin ghufira lahu. Rupa-rupanya siapa yang menutupi celah-celah saf yang kosong, nescaya ia akan diampunkan dosanya. Rupa-rupanya mengisi saf kosongan ini pun akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang terakhir sekali, di sini hadisnya, ma min khutwatin a'zamu ajran min khutwatin masyaha ar-rajulu fi saffin fi furjatin fi saffi fasaddaha. Tidak ada langkah yang lebih besar pahalanya. Kalau kena tanya, tahukah kamu sekiranya ada teka-teki, contohnya, tahukah kamu langkah apa yang paling besar dosanya? Ada orang menjawab, langkah kakinya ke masjid. Belum lagi. Langkah kaki yang paling besar pahalanya adalah khutwatin masyaha ar-rajulu fi furjatin fi saffi, adalah seseorang itu menggerakkan langkahnya menuju celah-celah saf yang kosong, fasaddaha, lalu dia menutupi celah-celah itu. Jadi di sini antara langkah ataupun langkah yang paling besar pahala adalah langkah seseorang itu menggerakkan kakinya untuk ia mengisi saf-saf yang kosong itu. Sangat besar pahalanya. A'zam di sini memakai sirah tafdil, yaitu yang paling agung dia punya ganjaran. Jadi di sini daripada 4 hadis ini ada 5 kelebihan. Kita ni mengisi saf-saf yang kosong. Kita ni ingati balik. Yang pertama adalah Allah akan merahmati dan malaikat akan mendoakan bagi orang tersebut. Bukannya kepada Nabi saja Allah merahmati dan para malaikat mendoakan, tapi orang yang mengisi saf-saf yang kosong pun sama juga dibuat macam itu. Kemudian akan ditinggikan satu darjat di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang ketiga, akan dibina untuknya sebuah rumah di syurga. Yang keempat, akan diampunkan dosanya. Dan yang kelima, akan diberikan ganjaran pahala yang sangat besar. Sini ini adalah kelebihan mengisi ruang-ruang yang kosong. Ada lagi hadis lain mengenai dengan kelebihan mengisi saf yang pertama. Saf yang pertama. Jadi itu saja yang ingin dikongsikan pada subuh hari ini. InsyaAllah di lain kesempatan akan dikongsikan lagi kelebihan ataupun tuntutan untuk memenuhi saf yang pertama. Kadang-kadang disiring, contohnya tarawih. Macam tarawih,
disiring belum lagi full, disiring kiri kanan belum lagi full, ada sudah yang mengisi di saf yang kedua. Jadi itulah nanti kita akan mendengarkan kelebihan memenuhi saf yang pertama. Itu saja untuk subuh pada hari ini. Akhirul kalam, subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq, wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.